Tere õhtust, on 10. detsember ja eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle tänased põhiteemad. Täna arutati Tallinna uue kontserdimaja ideed ja finantseerimist. Rahvusvaheline tervisliku koolitoidu projekt seab eesmärgiks pakkuda noortele keskkonnasõbralikumaid toiduvalikuid ja vähendada koolitoidu raiskamist. Ausalt öeldes meie koolis raisatakse päris palju toitu. Täna algas taliujumise hooaeg. Eesti riiklik sümfooniaorkester ning Eesti Filharmoonia Kammerkoor kutsusid täna kokku ümarlaua, et jõuda uue kontsertmaja ideega konkreetsemate tegudeni. Diskussioonil jõuti üksmeelsel arusaamale, et kultuuriobjekti ehitus on vajalik, kuid finantseerimise ning esimeste sammude osas ühist otsust kõlama ei jäänud. Estonia kontserdimaja, kus Eesti riiklik sümfooniaorkester siieni tegutsenud, on ehitatud üle 100 aasta tagasi. Tingimused lava ja saali suurusele ning akustikale ei vasta juba ammu tänapäevastele nõuetele. Tänases peaproovis ei mahtunud isegi kogu koosseis lavale. Me ei ole mitte maha jäänud. Omastegesime, et me oleme väga maha jäänud. Et meil on mõistlik üle nüüd astuda selle 21. sajandi, üle 20. sajandi kohe 21. ja hakata kiiresti mõtlema. Erso ja EFK soovivad uue kontserdimaja näol luua Tallinna uut tõmbekeskust, mis oleks kaasaegse lähenemisega ning multifunktsionaalne. Seetõttu on oluline, et hoone kerkiks just kesklinna, mis on hõlpsasti kättesaadav nii kohalikele kui turistidele. See loob aga asukoha osas otsustamisel ajalise surve. Vaadates seda tempot, kui kiiresti Tallinna kesklinn tiheneb, siis ega seda aega ei ole. Et noh, ma võin ju nii-öelda mingi ennustus ütelda, et noh, viis aastat pärast võib-olla veel leiab, aga ma arvan, et 10 aasta pärast nagu tegelikult enam nii suurt ja nii kvaliteetset krunti leiad. Hetkel on potentsiaalse asukohana jäänud lauale sadama piirkond, kuid ka Skoone Bastion ning Harju Organ konkureerivad paigad. Viimaste kahjuks mängib tugev muinsuskaitse vastas seismis ajakriitilise projekti puhul liigseid riske mängu tooks. Kontserdimaja pole aga ainus suur projekt, mille üle arutelud käivad. Juba järgmisel nädalal on sarnane diskussioon ooperimaja teemal. Alustada tuleb ikkagi üldisest kontseptsioonist, suuremas plaanis kultuuriarengu kontseptsioonist, aga vähemalt kahe objekti puhul meil peaks tekima pikaajaline visioon. Kultuuriobjektide ehitus on aga linna jaoks oluline ning selle osaliseks finantseerimiseks on Tallinn valmis. See, millise finantskeemiga see kõik ellu viia, siin täna laua taga kostsid, et riik on oma panusega, linn on oma panusega. Ma usun, et meil on võimalik kaasata ka eraraha sellesse. See on see, mille kallal me peame töötama. Laual oli ka ühisrahastuse kaasamise idee. Kas teie oleksite valmis investeerima uue kontseptmaja ehitusse? Alates uuest aastast osaleb Tallinn üle-euroopalises tervisliku koolitoidu projektis School Food for Change. Eesmärgiks on liikuda keskkonnasõbralike toiduvalikute poole ja suurendada noorte üldist teadlikust toidust, toidu tootmisest ja raiskamise vähendamisest. Tallinna koolides ja lasteaedades algab uuel aastal üle-euroopaline tervisliku koolitoidu projekt, mis seab eesmärgiks, et koolilapsed oleksid õnnelikumad ja tervemad. See aga eeldab, et lapsed peavad kindlasti hästi ja õigesti sööma. Peavad sööma tervislikku toitu, milles on kindlasti suurem osakaal mahetoidul kui täna on. Nad peaksid olema teadlikud sellest, mida nad söövad. Ja kindlasti, nii nagu me viimastel aastatel väga intensiivselt räägime, on siis keskkonnahoid ja kogu see ringmajanduse pool. Ehk siis see toit, mida meil koolisööklas pakutakse, päriselt ka ära süüakse ja kui seda koolisööklas ära ei süüa, siis võib-olla on järgmine grupp sööjaid, kellele see toit jõuab. Kuidas ja kelleni üle jääb toit jõudma peaks, sellel otsitakse projekti käigus vastuseid. Eesmärk on toidu raiskamist oluliselt vähendada. Ausalt öeldes meie koolis raisatakse päris palju toitu. Et palju võtavad hästi suure portsioni endale ja siis viskavad pärast minema selle kõik. See on tegelikult koht, kus võiks midagi muuta. Jah, kindlasti. Ja ma arvan ka, et võiks võtta nii palju süüa, kui sa arvad, et sa juba täna süüa. Ma usun, et selliseid häid ideid, et see koolitoit jõuaks siis täiendavale ringlusele, kui ta ei peaks koolisööklas ära söödama, siis selle projekti raames on see kõik võimalik välja mõelda. Koolitoidu maitse ja valikutega on noored juba täna rahul. Üldjuhul on kõik toiduga rahul ja mis puudub toiduharjumuste muutmises, siis nagu tänagi, et meil on juba arvestatud sellega, et on olemas need inimesed, kes ei tarbi loomseid toite,
ehk veganid, nii et, et meil on pakkuda ka nendele täna juba valikus toitu. Millised koolid ja lasteaiad konkreetselt uues tervislikuma koolitoitlustamise projektis School Food for Change osalema hakkavad, selgub uuel aastal. Tallinna aastavahetus tuleb tavapärasest tagasihoidlikum. Lisaks teiste välisturistide vähesusele jäävad seekord hõredaks ka Venemaalt tulijate read. Koronaaeg on suurtele uusaastapidudele kriipsu peale tõmmanud. Kui varem oli nii aasta vahetusel kui uuel aastal Tallinnas hulgaliselt turiste Venemaalt, siis tänavu on neid napilt. Tooni annavad skandinaavlased, on Saksamaalt, natukene Soomest, aga põhiliselt on ikkagi Eesti oma inimesed, kes ringi liiguvad. Tavapäraselt Vene turiste oli ikkagi kümnetes tuhandetes nii detsembri lõpus kui jaanuari alguses ja see on olnud hästi tänuväärt klientuur, sest see on see aeg, kus võib-olla teised rahvad nii väga palju ei reisi. No Venema on ise kehtestanud reisipiirangud, et mööda maismaa piiri ei saa ju tulla muidu kui ainult tööle või kooli või ravi eesmärgil. Hästi palju segadust on ja sellist julgust, et korraldada, võtta ette suur mahukas programm, millega kaasnevad kulud, teadmata kas pidulise toimima saab, seda riski ei ole väga paljud võtnud. Tallinna hotellidest pole ükski täis broneeritud. Restoranid aga ootavad märku valitsuselt. Mis uus aasta pidu see ikka on, kui restoranid tuleks sulgeda kell 23? Nagu iga aasta me iga aasta lõpus oma majades korraldame siis aasta lõpu õhtusöögi ka väikse esinejaga. See aasta samamoodi, kuigi noh, eks me keegi ei tea, kuidas see välja kukub, eriti arvestades kellaajapiiranguid ja ka muid mõjutavaid tegureid. Aga tänaseks on meil kahes majas nii-öelda avalikult välja kuulutatud need üritused. Me loodame, et rahvas tuleb. Hetkel seisuga küll broneeringuid on kuskil 25-30, aga selle aasta trend on üldse nii, et broneeritakse suht viimastel hetkedel. Pandeemiaeelse olukorraga võrreldes on näiteks Tallinna ja Peterburi vahel sõitvate bussireisijate hulk langenud kolmandiku võrra. Rongiliiklust Venema vahel pühade ajal ei ole. Et toetada jõuluteel abivajajaid, ootab Eesti Toidupank selle aastal annetusi e-poodide kaudu. Toidupangale saab annetada ka lisades kaupa toidukärudesse Rimi kauplustes ja toiduannetamise automaatidesse, mis asuvad suuremates kauplustes üle Eesti. Annetatud toit jagatakse laiali toimetuleku raskustes inimestele. Kui traditsiooniliselt on jõuluteel kaubanduskeskustes näha Eesti Toidupanga vabatahtlike kogumiskärudega, siis sel aastal on kõik korraldatud turvaliselt ja kontaktivabalt. Ehk toitu saab annetada e-poodide kaudu. Toidupanga partneriteks on Coop, Selver, Rimi, Barbora, Abestoor ja Loodusvägi. Aga muidugi see ei ole nii palju, kui ütleme, mis need tavalised kauplused annavad. Aga ma loodan väga, et nüüd... Ja nagu nii, inimesed kasutavad kogu aeg rohkem interneti võimalused, et ma loodan väga, et selle aasta me saame ka palju interneti kauplused. Annetusten oodatakse siiski pigem just neid toiduained, mis kergesti ei rikne, sest pakid peavad teinekord jõudma mitmekümnete kilomeetrite taha. Seega näiteks piima või liha on keeruline värskena hoida. Alati kõige lihtsam on anda konservid ja kuivtoid või kommid ja šokolaad ja... Pehklid, mesi, kohvi, tei, niisugused asjad, mis seisvad lihtsalt kaua ilma mingi spetsiaalne külmkap või millegi. Kui suur abi teile on nendest toidupakkidest? Kuidas kunagi? Kuna mul on lapselapsed, et siis nagu selle pärast oleks nagu rabi rohkem. Mida, päris turedad on. Rimi kaubanduskett on pikalt annetanud toidupangale kauplustes maha kantavad toitu. Klientidelt toidukogumis tehakse ka juba 3. detsembrit järjest. Kogused kasvavad iga aastaga. Meil on väga kõrged ootused, et ka seekord me suudame jälle koguda veel rohkem, et kindlasti on see omakorda see raske olukord, mis ju praegu on, eks ole, et abivajajad on üha rohkem, et annud sellele hoogu juurde, et sellel, kellel on võimalik, siis väga palume, et nad aitaksid ka neid, kellel neid võimalusi on vähem. Toidupanga klientideks on toimetuleku raskustes inimesed, kes on sotsiaaltöötajate poolt kantud abisaajate nimekirja. Igal nädalal annetatakse toitu keskmiselt 13 550 inimesele üle Eesti. Admiraliteedi basseinis anti täna stardipauk taliujujatele. Lisaks Eesti parimate väljaselgitamisele tehti ka võistlus, kas osalajad tuleb rohkem mees- või naisujujate seast. Tänane ilm soosis ujujaid vähemalt leebema külmaga, kui mõned päevad varem on olnud.
Esimeseks alaks oli maraton ehk 450 meetri ujumine. Esimesena tuli välja Kristiina. Jäätunne, jäätükki tunne. Aga tasus ikka ära? No ikka tasub muidugi. Käsi ei tunne. Väga mõnus tehtud lõpuks. Eelmine aasta jäi ära, sest korraldusega oli nii kiire. Aga mõtlesin, see aasta peab ära tegema. Kristiine linnaosa toetas võistlusi 500 euroga juba teist aastat. Linnaosa vanema sõnul on tali ujujaid just selles linnaosas kõige rohkem. Kas linnaosa vanem ise ka talvel vetteminekule mõtleb? Ma ise olen muidugi saunast käinud jäähaugus ja see nõuab harjutamist. Ja see kord me siis selgitamegi välja naiste eraldi teate ujumise osas, kui palju on osalejaid, mitu naist läheb vette ja samamoodi ka meeste osas. Loodetavasti tuleb hästi tasavägine. Küllab suurem osa talisuplejaid siiski väga pikalt vees sulistada ei raatsi. Ka meeste maratonis pidi üks võistleja distantsile alla vanduma. Ja ongi aeg ära vaadata, millist ilma on meil Tallinnas nädalavahetusel oodata. Õõl vastu laupäev on pilves ilm, sajab lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Esineb jäidet. Päeval sajab lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Püsib jäite oht. Pühapäeva öösel on pilves ilm. Ööhakul sajab vihma. Püsib libeduse oht. Õhutemperatuur on -1 kuni +2 kraadi. Päeval on pilves üksikute selgimistega ilm. Võib sadada veidi vihma. Puhub lõuna ja edelatuul 2-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Libeduse oht püsib. Õõl vastu esmaspäev on pilves üksikute selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -2 kuni -5 kraadi. Päeval on pilves üksikute selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub edelatuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -0 kuni -3 kraadi. Head vaatajad, meie tänane uudistesaade on lõppenud. Kõike head ja kohtumiseni esmaspäeval ikka samal ajal.